Poila sob ke salam janai dia ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani dia ase. Etu tu hoile tu mobile number tu hoile Aadhaar ke link kurina ase na nai koina online te kina check kuribo paribo. Aro kuntu wala mobile number tu hoile Aadhaar logote link kurina ase, etu online te kina check kuribo. Etu la opor te kunba tu hoile hota baji bi kuri thake, etu karne online te mobile number tu kuntu wala link kurina ase, etu kina check kuribo. Apni khan ke etu jankari ani dia ase. First te moikhan tu hoile Google te UIDAI koina type kuribo. Ena type kura piche te search kuribo. Ena search kurise koile niche te UIDAI koina same interface ena dikhai dibo. Etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile toh next page ena khulibo. Yate toh hoile language tu choose kurile ena interface dikhai dibo. English ke choose kurila, etu karne moi yate English language ke click kuri dibo. Etu English language ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate toh option tu bishi thakibo, hoile bi yate Get Aadhaar, etu la niche te Check Aadhaar Status, etu ke click kuri dibo. Check Aadhaar Status ke click kura piche te next page tu ena khulibo, Welcome to my Aadhaar koina. Etu login ke click nokuribo. Etu la niche te scroll down kurina ekta option pabo, etu ke click kurila ase, etu karne moi yate scroll down kuri ase. Yate tu hoile option bishi thakibo, hoile bi Check Aadhaar Validity koina option ekta ase, etu ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile apuni laga Aadhaar number tu yate fill kuribo, ena kurina captcha code same to same fill kuribo. Etu piche te Proceed button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next interface tu ena dikhai dibo, yate tu hoile age span hisab te 40 to 50 ena dikhibo pari ase. Etu sal major laga ena dikhai dibo, aro gender tu hoile male ase, aro state tu hoile Nagaland ase, aro mobile number 37 ena dikhibo pari ase. Aro next te bi apni khan ke dikhai dibo. Yate bi ama khan dikhibo pari ase ki apni laga Aadhaar number access ase, etu yate already ase. Etu Aadhaar number logote age span tu sal tu hoile 10 to 20 years etu major laga ase. Sob detail ama khan dikhibo pari ase, aro gender tu hoile female ase, yate maiki ase, aro state tu Nagaland ase, mobile number tu hoile 058 etu last ase, ama khan dikhibo pari ase. Etu nishina apuni khan laga nichu laga mobile number tu last number dikhai dibo, kuntu wala ase, etu sob tu yate detail apni khan ke dikhai dibo. Etu karne nichu laga mobile number tu kuntu wala Aadhaar te link ase, eneka without OTP, bina OTP apni khan ena check kuribo pare online te. Etu tu hoile UIDAI website te hi check kuribo paribo. Etu karne kunba tu hoile kuntu wala mobile number ami laga Aadhaar te link kurina ase, etu kina janibo, eneka hota baji kuri thaka karne etu tu bishi important ase koina banai dia laga ase. Kunba tu hoile nichu laga mobile number Aadhaar ke link kura tak bi najani kena bi thake. Aro kunba tu hoile OTP para jani loi, aro kunba tu hoile nichu laga mobile number najani kena bi thake, etu Aadhaar ke link kura. Aro kunba tu hoile family te baba laga aro ama laga etu mobile number tu bacha khan laga Aadhaar te link kurina bi thake de. Etu tu hoile etia tu nichu nichu laga mobile number link kuribo lage koina ase. Etu tu hoile chutu bacha khan karne nohoi, hoile bi olop umor dangor khan logote tu nichu laga mobile number tu link kuribo lage koina ase. Etu update kuribo lage. Kile koile tu olop umor dangor khan tu hoile etia tu mobile number, Aadhaar, account, etu tu tinta tu link kurina thakibo lage koina ase. Etu tu sob te etu important ase, mobile number Aadhaar ke link kura aro Aadhaar mobile number account ke link kura tu. Etu karne nichu laga mobile number kineka check kuribo paribo online te, kuntu wala link kurina ase, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai dia ase. Kunba najania khan tu olop idea pai thakibo koina asha kuri ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne mani for more updates sai thakibi Tanakate.